Ngolveinun hatla ruihlo number 4 edik sarkul chunga edik mekin angai to berchu hit natur engtin nge kanei ang tile hit natur an huwa engtin nge achut non naturi kanei le theyang ngai to dan tur ngai to phot engna pok thok don se hit phot lo chuan eng ma ti theilo chian ni thania po rual pol don se hit phot lo chuan rual pol nuam ti lo thei to lo a thalam le a chelama po rui lo ti phot lo chuan nun phung pa ngai to lo in chunga nupui pasal chen pui te u le naw then rual ten eng mu in nge min mu ti lam ngai to lo pathian le ama nun inkar fel le fel lo chu soi lo rui lo awangin thithut taila tharau lam din mun po ngai tu thei to lo khopa rui loin kan taksa mai pia lama ril ru thlengin ati chiat awanga tharau nun thleng point ator na tur zia hi he edik nun chunga kan chet lai rui lai kanom dan rui na tur sum kan ngai tu dan nu le pa poisa dila kan bum koi dan nu pui pasal te bula dot kan soi dan te rui na tur ha taka sum kan tho chu nuwa taksa chian na tura haute a kan man ral dan te rui lo laya nun niam khohar lutuka kanom le si te safar laya kanom dan te nu le pa nu pui pasal u le naw ten rui lo kan ti awanga then rual zinga zak rutaka rual an pol te kan fa te an nu le pa rui lo kan ti awanga mi mu sit tur le tongkam chetak donga thian an kom lai te heng zong hi dam lai shem mun chi khat ni in ka sia keima ni chawin kan tur lo turin an tur tel ringot te rui lo edik man hi avatau em edik sarkul pon lam atang hian a chung lam nun hi har fim lain voikat tal thlir chin te a chung atang chuan ingei mai thei a tha a kumpo ma se chua san wang chi hoi le to lawa rui lo tel lo hlim na thamuan na nom na nun phung pa ngai le nun lu zok om na sarkul a lu san dai ro rui lo ina apek nom na lim na zon zong aya sarkul lu zok i char inei ani lo chuan sarkul ngai boka ki ra ol rei tak rui lo nen chawa ilo ma chon thei thil kha rui lo tel lova ma chon izir iti tam zo pok le rui lo ti chunga i hlen chuwa thei thil nge rui lo tel lova iti lo thlin kha buk ton na chang hriala lu iti zok chu i buk chuak nge yang chu ngai hlu zela i hriat lo lain inupui pasal nu le pa fa te hlim mel i mu anga chu chuan ati chak chein inun dan ati ngai hlut tir zel chenga rui lo tel lova hlo tlin tho chu nuam iti tul anga mani in ngai hlu ni lovin pathian zara rui lo tel lova ti tur hlen chu lu zia a hriat chu tir ze lang che tuna khan bultan ro hun tha ilanei pathian pon chance ape che rui lo ti dan tur ingai tu tamang khan rui lo ngei ringot nilo he edik nun chu san tur hian i ril ru kha seng ve toro he nun ha thlak i chu san don hian zui tu inei don safar le i thil lo ti sual tam tak ani thei ma se hlau su pathian be seila atan pui bokang che chungleng sawa te pathianin a choma ma se an buwa cho apengai lo ti siala ngei ringot nilo he dik nun hi chu san itum tak ani chuan itum nakha pathian hena thlenla atan pui zui thei turin iti ve thei mishing lama tran ilola ve na tura khan i zong chuala tor lai hian kan tor na chau thira en chuan mani in khongai aol thin i tuareng don lo tor chua zo huna nomna normal life nangma chau ni lo rui lo ti laya a hmong i chung te nupui pasal fanau ten
chu hlim na lo thlen hun chu lo thleng thuai se an ti chu mi be se na chuan inun kha mason turin ilo in hruai tir donia lalpan mal somro se tun hi hun lomom chuania ngai te tun hi chandam na ni chuani pathian thu inati